Senteng kayu, ayun ka na, Mari. Ano pang gasto? King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing labis-labis a grasya ampon kapayapan ibat king kekatamung malugud a Dios a sinubling mebie, mantabe sana kekayu ngan. Palakpakan taya pu ngeni ing Ginung sinubling mebie. Manalangin tamu. O Ginu, banal a Ibpa, miglalang king sabla, ing aldo iti ya ing aldo ning tula ning Paskua. Iti ya ing kaurasan a nung nu ing sinubli ming mebie, Ginu, pepakit ya karing alagad na. Masaya kaming kayabe nang Maria, ing indu ning kekang Anak, uling i Jesus, mikapalad nang dalan king keyang sepupunan, tune ne ping sinubling mebie. Kapamilatan ding panalangin nang Maria, saupan mu kaming parating mibie king sala ning pamanyubling mie, a pigtagumpen ning Anak mu para kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi a sinubling mebie, king kapamilatan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Kabang magsalita ya pa i Jesus, kinulisak ya ing metung a babai, libutad da ring dakal a tau, ngana kang Jesus, "Mapalad ya ing babaing migdala keka king sepupunan na at pepasusu keka." Dapot pekibat nang Jesus, "Lalu lang mapalad detang makiramdam king amanu na ning Dios, at tutuparan da iti." Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian ka, O Kristo. Regina caeli, laetare. Alleluia. Quia meristi portare. Alleluia. Resurrexit sicut dixit. Alleluia. Ora pro nobis, Deus.